Сәлем, достар! Бүгінгі бірінші сабағымыздың тақырыбы Games and Toys. Ойындар және ойыншықтар. Words you need. Бізге қажетті сөздер. Take your favorite toys and games. Сүйікті ойыншықтарың мен ойындарыңды көрсет. Cover the picture. How many words can you remember? Сөздерді көрсет. Қанша сөзді жаттай аласың? Bicycle – велосипед. Doll – қуыршақ. Train – пойыз. Teddy – аю. Қане, қайталаймыз ба? Велосипед. Bicycle. Doll. Қуыршақ. Пойыз. Train. Аю, Тедди. Ал енді өзің қайталап айтып көр. Дұрыс. Барлық сөзді жаттап алды деп сенемін. Тедди. Трейн. Дол. Bicycle. Осы сөздерді қайталап айтып көр. Қанша сөз үйрендік? Келесі сөздерді қайталайық. Сүретте не көріп тұрсың? Toys. Ойыншықтар. Дұрыс. Kite – батпырауық. Ball – топ. Farm – ферма. Robot – робот. Car – машина. Jigsaw – puzzle. Pupit – қол ойыншығы. Ал енді сенің кезегің. Қайталаймыз ба? Доп – бол. Фарм – ферма. Батпырауық – кайт. Робот – робот. Машина – кар. Пазл – джиксоу. Қол ойыншығы – пюпет. Қане – бұл жерден қанша ойыншықтың атауын жаттадық? Я, дұрыс. Жеті ойыншық бар екене? Kite. Ball. Farm. Енді осы жерге үйренген сөздерімізді жазайық. Бірінші сөзіміз – pupit – қол ойыншығы. Екінші сөз – farm – қандай әріп? A. Doll – қандай әріп? O. Jigsaw – екі әріп? A. I. A. Kite – екі әріп? I. E. Tick the ones you have. Сенде мына ойыншықтардың қайсысы бар? Соларды көрсет. Teddy. Аю. Car. Машина. Robot. Робот. Train. Поезд. Pupit. Қол ойыншығы. Бол. Доп. Енді бір тексеріп шығайық. Есте қалды ма? Teddy. Car. Robot. Train. Pupit. Ball.
Я, балақай, бүгінгі үйренген сөздерімізді дәптеріңе жазып ал. Және де есте сақта. Үйге тапсырма. Мына әріптерді бір-бірмен жалғап, өзің үйренген ойыншықтардың атын жаз. Келесі сабақта қайта кездескенше сау болып тұр.